Baik, saudara, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan-rekan gerbang 7 di mana saja Anda berada. Ya, untuk video kali ini saya akan coba mereaction satu buah video dari channelnya The Wanderer, di mana ada salah seorang profesor Ustadz ya, di Malaysia yang telah menceritakan tentang kejadian yang sebenarnya tentang kemerdekaan Malaysia, di mana memang Malaysia masyarakatnya sampai pada saat ini masih banyak terdapat pro kontra tentang kemerdekaan. Dan Ustadz Azmi ini akan menceritakan mengenai sebetulnya kemerdekaan Malaysia itu seperti apa. Dan coba kita dengarkan video dari Dr. Azmi ini dari channelnya The Wanderer berikut ini. Kita dengarkan bersama-sama. Kita patut hayati dengan perasaan sangat sedih. Kalau kita tahu kita merdeka ni macam mana, kita patut sedih. Ada seorang ahli syariah tu sampai menangis-nangis bila saya ceritakan tentang makna perjuangan kemerdekaan ini. Ketika berbicara tentang sejarah Malaysia, banyak pandangan kontroversial muncul mengenai itu. Beberapa warga Malaysia melihat British sebagai penjajah, namun mayoritas lebih cenderung melihat Inggris atau British sebagai pihak yang mendukung, melindungi, dan berkontribusi dalam pemberian kemerdekaan kepada Malaysia tahun 1957 dan pembentukan federasi tahun 1963. Dan di sini ada seorang tokoh, Dr. Azmi asal Malaysia, yang menjelaskan tentang penjajahan di tanah Melayu yang sesungguhnya. Kita ni duk sambut 31 Ogos ini tahun 57 ini, kita ni merdeka ke tidak? Ini satu persoalan yang sangat penting. Kita kena faham. Tahun 57 masa kita sambut merdeka dahulu sampai sekali 31 Ogos 2023, kita duk sambut sampai tahun. Kita ni merdeka atau tidak? Soalan dia. Merdeka ke tidak kita? Yang kita tahu kita sambut tiap tahun dia. Seronok kita buat pesta, jual-jualan dan sebagainya, ada hadiah, ada sebagainya, kita raikan. Tak apa, bagus, itu bagus. Ada perarakan malam-malam ya, yang naik motor sampai jam Pulau Pinang malam tadi. Kerana ada roadblock penuh. Merdeka sangatlah mereka ni sambut dengan begitu seronok. Kerana kita tidak begitu faham sangat sejarah kemerdekaan ini, dia tidak seronok. Dia tidak mengujakan, dia tidak menggembirakan, dia sebenarnya kita patut hayati dengan perasaan sangat sedih. Kalau kita tahu kita merdeka ni macam mana, kita patut sedih. Semalam pagi tadi subuh saya pergi bagi kuliah di Masjid Timah ke? Di seberang Pride. Ada seorang ahli syariah tu sampai menangis-nangis bila saya ceritakan tentang makna perjuangan kemerdekaan ini dan apa yang kita capai. Tahun 1957 kita diberikan kemerdekaan oleh British, betul, British beri. Tapi sebenarnya masa British beri itu ada berapa sebab British beri. Sebelum saya sebut yang ini, saya nak jelaskan. Yang menuntut kemerdekaan ini ada ke tidak di tanah Melayu? Ada ramai pihak yang menuntut kemerdekaan. Kerana ada yang sebut, ustaz-ustaz sebut, dia kata dulu kita berjuang tanpa pertumpahan darah. Secara rundingan saja, baik-baik saja. British beri pun baik-baik, elok-elok. Tak ada orang yang terbunuh, cedera ke. British tak melakukan tindakan keras. Itu sebenarnya tidak tepat. Perjuangan kemerdekaan ini jangan lihat dari zaman British saja, kena lihat zaman Melaka tu lagi. Zaman Melaka itu, bila Portugis serang Melaka, kota Melaka, dia dapat tawan kota Melaka, dapat dia pegang kota itu. Apa yang Portugis buat? Dia bunuh semua orang yang Islam yang ada di situ. Dia bunuh semua. Kanak-kanak, perempuan, orang tua, dia bunuh semua. Tak ada sisa pun. Dia bunuh. Portugis. Pembunuhan beramai-ramai yang tak diceritakan dalam sejarah. Okey, baik. British pula masuk. Awal British masuk, mula-mula sekali di Perak melalui penjajah Pangkur. Pernah dengar tak cerita ni? Sejarah kita belajar penjajah Pangkur kan? Dalam sejarah diceritakan British masuk di sini untuk selamatkan kita sebab orang Melayu bergaduh. Raja-raja bergaduh berebut kuasa.
Berlaku perang saudara. Negeri ini kacau bilau, tak ada keselamatan, rakyat ditindas. Itu yang British sebut. British sebut macam tu. Ada tak benda-benda macam ni? Ada dalam buku teks kita di situ. Tapi ini tak betul. Tak betul, tuan-puan, tak betul. Saya dah kaji benda ni. Tak ada pun perang saudara. Di mana saya tanya? Kalau ada perang saudara, mesti ada mati. Ada yang mati kan? Siapa yang mati? Raja mana yang berebut kuasa ni? Raja mana berebut kuasa? Raja Abdullah dengan Raja Ismail tak berebut. Tak ada pun. Raja Abdullah ni siap hantar surat lagi. Tahniah. Raja Ismail dilantik sebagai sultan. Kenapa buku kita sebut bergaduh? Tak ada kekacauan. Perak ni stabil. Tak ada masalah. Tak ada isu. Yang bergaduh, perang saudara yang tak stabil ialah mereka yang ada di Larut. Larut ni siapa? Bukan kita. Oke, saudara, saya potong sebentar ya. Di sini tadi Dr. Azmi ini telah menjelaskan kepada kita semuanya. Di dalam ceramahnya beliau menanyakan kepada audien di depannya, apakah memang benar Malaysia ini sudah merdeka atau seperti apa? Ya, pertanyaan beliau itu tentunya mengarah kepada hari kemerdekaan Malaysia yang sedikit lagi akan diperingati pada tanggal 31 Agustus yang akan datang tentunya. Ya, jadi berdasarkan memang fakta dan kenyataan yang ada, berdasarkan sejarah juga, memang Malaysia itu diberi kemerdekaan oleh British, bukan merebut kemerdekaan seperti halnya yang dilakukan oleh bangsa Indonesia. Nah, di sini terbukti bahwa tokoh seperti Dr. Azmi inilah orang Malaysia yang menceritakan kejadian yang sebenarnya. Dan tentunya ini berbeda sekali dengan kita dengar para profesor-profesor yang ada di Malaysia yang memutarbalikkan fakta tentang kemerdekaan Malaysia hanya untuk kepentingan kaum dan golongannya sendiri, yaitu kaum Melayu. Ya. Nah, kalau kita dengar dari pernyataan Ustadz Azmi tadi, bahwa memang tidak ada satu bangsa asing pun yang datang ke Asia Tenggara ini dengan tujuan tidak menjajah. Semua bangsa asing termasuk British atau Inggris dan Belanda, Portugis datang ke Asia Tenggara ini adalah untuk menjajah bangsa yang terbilang lemah di Asia Tenggara untuk merebut hasil kekayaan dari bangsa-bangsa tersebut. Jadi kalau ada istilah menyatakan bahwa orang Inggris menyelamatkan kaum Melayu, ini memang cerita-cerita ini perlu ada bukti, ya, karena memang seperti halnya juga Belanda, tidak ada Belanda datang ke Indonesia untuk menyelamatkan orang Indonesia. Tentunya mereka datang adalah untuk menjajah. Demikian juga kerajaan Inggris datang ke tanah Malaysia ya untuk menjajah orang-orang Malaysia. Cuma memang penjajahan Belanda dan Inggris ini berbeda. Kalau di Inggris, kalau British itu menjajah dengan tidak melakukan peperangan, tapi menggunakan siasat licik yang tadi diceritakan oleh Ustadz Azmi dengan mengadu domba, kemudian menempatkan sultan dengan orang Melayu di daerahnya masing-masing, sehingga memang terkesan British ini seperti halnya tidak menjajah, padahal mereka tetap menjajah, mengambil upeti dari para kerajaan-kerajaan, para sultan untuk store kepada kerajaan British selaku penjajah. Oke, kita dengarkan lagi video dari The Wanderers ini. Oke, kita dengarkan. Kongsi-kongsi gelap yang berperang sama sendiri, itu perang saudara. Bunuh sama sendiri, beribu mati. Ini perang saudara. British sebenarnya masa buat perjanjian paku bukan nak selesaikan masalah orang Melayu. Dia nak selesaikan masalah kongsi gelap ni. Tapi bila dia datang ke sini, dia beri alasan, dia kata orang Melayu punya punca yang menyebabkan dia datang untuk selamatkan kita. Jadi masuk dalam buku kita, British datang untuk selamatkan kita melalui perjanjian paku. Sebenarnya apa yang British buat itu, British datang ke sini, dia bertujuan untuk merampas kekayaan di sini. Dia lantik raja baru, ada dah sultan di Perak, dia lantik seorang lagi sultan supaya dia boleh gunakan. Ini kerja British. Masyarakat di Perak jadi berpecah. Yang aman, yang stabil jadi berpecah. Dia buat macam-macam supaya masyarakat di Perak ini bayar cukai pada British.
Dia sekat pembesar daripada pungut cukai. Dia apabila pembesar pungut cukai, dia bakar rumah pembesar dengan alasan pungutan cukai oleh pembesar ini jahat, menindas. British pungut cukai tak ada masalah walaupun lebih tinggi. Ini pelik sejarah kita. British yang jahat ni dia tak berapa jelas sangat. Dalam buku kita diceritakan British ni nak sekat pembesar pungut cukai kerana pembesar ni menindas rakyat kerana pungut cukai. Sedangkan jawatan pembesar ni kalau dia tak pungut cukai, dia tak boleh jadi pembesar. Hilang jawatan dia. Tapi British ini datang, dia nak pungut cukai, dia paksa pembesar jangan pungut cukai. Bila pembesar pungut cukai, dia pergi bakar rumah pembesar dan dia ugut. Kalau ada siapa-siapa berani lagi, dia akan bakar. Yang ni yang menyebabkan pembesar Perak pada masa itu bunuh J.W.W. Bush. Pernah dengar sejarah ni, ya? Orang Melayu pada masa itu tak perang, tak lawan British pun. Mereka marah pada Bush ni. Dan mereka bunuh Bush. Yang bunuh ini, Datuk Maharaja Leda, ada masalah peribadi lah. Kerana Bush ini menekan dia, dia bunuh. Tak ada orang Melayu tak lawan British lagi pada masa itu. Belum lagi. Tapi apa yang British buat? British isytiharkan perang besar-besaran, dan disitulah ada kajian yang tunjukkan pada masa itu berlaku pembunuhan besar-besaran di Perak. Kononnya orang Melayu lawan British. Sejarah sebenarnya British isytihar perang untuk rampas Perak. Guna alasan J.W.W. Bush dibunuh. Bahawa orang Melayu lawan. Tak ada orang lawan pada masa itu. Tapi British guna kesempatan dan dia panggil sport-sport dari Hong Kong, dari India dan sebagainya datang ke sini. Dia beri satu senjata baru, dia test senjata baru, pelancar roket. Sport ini diberi pelancar roket untuk test. Senjata ni baru diperkenalkan. Tembak siapa? Tembak rumah-rumah orang kampung. Orang wanita, kanak-kanak yang lari, ditembak dari belakang. Ada yang digantung di pokok pada masa itu, digantung terus. Ini adalah pembunuhan besar-besaran. Kita belajar tak dalam buku teks dahulu? Masa kita belajar sejarah Perak, kita tak belajar yang benda-benda yang jahat British ni. Kita belajar pemerintah kita, raja-raja yang jahat, pembesar yang jahat. British ni baik. Dia datang untuk amalkan kita. Dia tak sama sejarah dia. Benda-benda yang buruk ini tak digambarkan dengan betul. Jadi kalau kita lihat buku, saya dah ulang kali benda yang sama ni. Buku teks ni kalau kita tengok, dalam konteks buku teks itu, kita cuba perhatikan British ini apa kedudukan dia dalam buku teks. Awal saja dia jahat, jadi penjajah. Kemudian peringkat yang seterusnya dia jadi kerajaan. British ini digambarkan dalam buku teks, dia kerajaan. Dialah yang melakukan perubahan, dia yang mentadbir, dia perkenalkan sekolah, perkenalkan hospital, perkenalkan infrastruktur, dia satukan kita, dia tubuhkan federation, dia berikan kemerdekaan, macam-macam. Dalam buku teks kita ni cerita tentang British. Yang menyebabkan anak-anak kita bila baca buku teks, apa mereka faham? Anak-anak kita ni baca buku teks, masa mereka baca buku teks tingkatan 1 sampai 5, mereka akan rasa apa kesannya? British ni baik. Orang muda fikir British ni baik. Dia datang untuk hapuskan kejahatan-kejahatan yang ada pada diri kita. Ya, jadi itu saudara ya, satu peristiwa kemerdekaan Malaysia yang telah diceritakan sendiri oleh orang Malaysia sendiri, bahwa memang Malaysia sebetulnya dijajah oleh Inggris, bukan tidak dijajah. Tetapi karena memang British ini menggunakan taktik lain untuk memperoleh dukungan orang-orang Melayu, sehingga seolah-olah British ini menyelamatkan orang Melayu dari perang saudara di antara para sultan-sultan yang ada di sana, di Perak terutama ya. Tetapi pada kenyataannya memang Inggris ini menjajah tanah Melayu atau Malaysia. Terbukti bahwa pada tahun 1957 dan kemudian tahun 1963 di mana Federasi Malaysia ini dibentuk, Inggris memberikan kemerdekaan kepada Malaysia dan memberikan nama sebagai Federasi Malaysia. Konstitusinya juga pun dibuat di Inggris dengan catatan para tokoh-tokoh Malaysia ini menyetujui persyaratan-persyaratan yang telah ditetapkan oleh pemerintah British. Sehingga disinilah nampak jelas perbedaan kemerdekaan di Indonesia dengan kemerdekaan di Malaysia.
di mana memang di Malaysia tetap walaupun sudah merdeka, namun memang harus dipatuhi perjanjian yang telah ditandatangani oleh tokoh-tokoh Malaysia kepada British, dan itu tidak akan lepas selama perjanjian itu tidak dirubah. Sedangkan di Indonesia kita merebut kemerdekaan, mempertahankan kemerdekaan dengan melalui peperangan Belanda, Inggris, ya, tentara sekutu dan sebagainya, sehingga kita pada akhirnya dari tahun 1945 sampai dengan tahun 1949 kita berhasil mempertahankan kemudian mengusir para penjajah asing yang ada di Indonesia, sampai dengan pada hari ini kita masih tetap mempertahankan kemerdekaan Republik Indonesia yang nanti akan kita peringati 17 Agustus yang akan datang, yaitu yang ke-79. Nah, bagaimana menurut pendapat Anda tentang video dari The Wanderers ini? Kemudian apa saran Anda, tanggapan Anda tentang banyaknya orang-orang Malaysia yang menyatakan bahwa mereka itu tidak pernah dijajah oleh Inggris, sedangkan tadi telah dinyatakan bahwa tidak ada satu negara asing pun yang datang ke tanah Melayu dengan tujuan tidak menjajah. Semuanya tujuannya menjajah. Silakan Anda tulis dalam kolom komentar di bawah ini. Dan jangan lupa Anda like dan subscribe channel Gerbang 7 dan channel The Wanderers ini ya, agar channel ini bisa berkembang di kemudian hari. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.